na. Mekos na. Mekos na ni Ensan. Palit. Wow. Wow, sana all. Wow, sarap. Ayan guys. Nagiinom kami ng gin bilog ngayon guys. Mekos namin guys. Pasensya na kayo guys, masyadong malakas yung hangin. Mekos ni Ensan yan. Birador ng Tagay. John Carlo Tomas. Number 1 sa Japan. Second batch, Calvo. Second batch, Calvo. Kagatagay. Pangalawa, si Rodi.